Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фарст нымад ӕрцыд ӕнӕбындуроныл. Бибылты Анатолий йӕ бынатӕй ссӕрибар кӕныны тыххӕй депутатты иу хай равдыста ӕнӕразыдзинад. Доныскъӕфӕнтӕ куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕм. Ӕрымысӕм нӕ адӕмы ивгъуыд. Дыууӕ боны дӕргъы паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн-ы премьерӕ». Президент Бибылты Анатолий йӕ бынатӕй ссӕрибар кӕныны фарс боны фӕткмӕ хаст ӕрцӕуа ӕви нӕ, ацы фарстыл бирӕ рӕстӕг тӕрхон кодтой абон парламенты радон сессийы. Депутатты фылдӕр хайы хъуыдымӕ гӕсгӕ фарст нымад ӕрцыд ӕнӕбындуроныл ӕмӕ йын не схъӕлӕс кодтой. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ног 2022 азы парламенты фыццаг сесси уагъд ӕрцыд, фӕлӕ рабадт райдыдта банысангонд рӕстӕгӕй бирӕ фӕстӕдӕр. Уӕдмӕ депутаттӕ тӕрхон кодтой Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийӕн импичмент рахӕссын, ома уый йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фарст боны фӕткмӕ хаст ӕрцӕуа ӕви нӕ, уый фӕдыл. Парламенты президенты минӕвар Куымӕридтаты Анна банысан кодта, зӕгъгӕ, депутатты иу хай цы формулировкӕ размӕ кодта, уый домы, цӕмӕй йӕ растыл банымайой уӕлдӕр ӕмӕ конституцион тӕрхондӕттӕм. Он в принципе не может быть рассмотрен по той причине, что у нас есть статья 72 Конституции, у нас есть статья 164 Конституции. Вот сейчас говорится о статьях 161 и 162, но о 164 почему-то забывается, где указано, что вопрос об отрешении, который вы внесли в повестку, он процедурно проходит как? То есть он не может быть рассмотрен, если нет у нас заключения от Верховного суда о признаках состава преступления, и не может быть рассмотрен без заключения Конституционного суда, если у нас нет заключения о соблюдении процедуры выдвижения этого обвинения. Это в первую очередь. А дальше, то, про что вы говорите, чтобы вынести этот вопрос без обсуждения, без голосования, точнее, на заседание парламента. Каким образом, может, я не знаю, Алан Сергеевич, озвучьте, пожалуйста, были ли какие когда-то прецеденты, когда вопрос в коллегиальном органе выносился без голосования по этому вопросу? То есть каким образом можно вынести вопрос, не проголосовав заблаговременно за то... Можно секундочку, пожалуйста? Вот вы используете регламент, покажите мне, пожалуйста, где этот вопрос автоматически, без голосования выносится на заседание парламента. Фарст хъӕуы боны фӕткӕй сисын, уымӕн ӕмӕ йын бындур нӕй, банысан кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ бахаста фӕндон, цӕмӕй депутаттӕ схъӕлӕс кӕной сесси ӕнӕ импичменты фарстӕй ауадзыныл. Каждый из нас, идя на эту сессию, понимал резонансность данного предложения от группы депутатов. Вместе с тем, в процессе принятия повестки дня сессии возникли разногласия, которые привели к тому обсуждению, которое было у нас на сессии парламента. Вместе с тем, учитывая всю эту напряженность ситуацию, я бы вас всех попросил, так как я знаю, что написано в данном обращении, в данном предложении депутатского корпуса, и те депутаты, которые не были представлены в данном обращении, эти люди, они не могут, эти депутаты, они не могут отвечать на те вопросы, которые там представлены. Нет, нет. И для нас, для меня, для нашей фракции неприемлемо даже обсуждать этот вопрос. Неприемлемо. Ацы уынаффӕйыл схъӕлӕс кодтой 17 депутаты, фӕлӕ райсынӕн не сфаг иу хъӕлӕс. Уый фӕстӕ партитӕ Иугонд Ирыстон ӕмӕ Адӕм иудзинады депутаттӕ ӕмӕ коммунисттӕ ацыдысты рабадтыты залӕй ӕмӕ хайад нӕ райстой ацы фарстыл ӕрдзурыны хъуыддаджы. Рабадт ауагъта парламенты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Александр. После таких взаимных консультаций с фракцией «Единая Осетия» принято такое решение, как бы предложено такое решение, что «Единая Осетия» не будет участвовать в данном периоде на сессии. Но это абсолютно законно, потому что уже сессия открыта. И на самом деле кворум присутствовал на сессии. Так что сессия правомочно продолжит свою работу. Да, по поручению председателя парламента, да, и я хочу продолжить сессию. Хочу вынести на сессию первый вопрос о вопросе отречения от должности президента Республики Южная Осетия Бибилова. Сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты хайад райстой 14 депутаты, уыдонӕй 13 растыл банымадтой раразмӕгонд фарст. Иумиагӕй та президентӕн импичмент рахӕссыны хъуыддаг растыл нӕ банымадта депутаттӕн сӕ фылдӕр хай. Чертхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Гаглойты Ацӕмӕз, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм дӕр нысан кӕнынц доныскъӕфӕнтӕ. Уый тыххӕй дысон ӕмбисӕхсӕв уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ дӕр. Чырыстон диныл хӕст адӕм куывтой Стыр Хуыцаумӕ, фӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Ирыстоны адӕмӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Доныскъӕфӕны бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ уагъд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы аргъуанты дӕр. Уым хайад райстой сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕмӕ бакуывды фӕстӕ уыдон хӕдзӕрттӕм хастой бакуывдгонд дон, кӕцы нымад цӕуы хосгӕнӕн доныл. Цӕрджыты ӕмрӕнхъ сыгъдӕг ӕртӕиуоны аргъуаны бӕрӕгбонон бакуывды хайад райста президент Бибылты Анатоли дӕр йӕ цардӕмбал ӕмӕ йӕ чызгимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг доныскъӕфӕнты цытӕн арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын загъта фидар ӕнӕниздзинады, сабырады ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынады фӕндиӕгтӕ. Абон ӕппӕт чырыстон адӕмӕн у стыр бӕрӕгбон. Абон Хуыцауы фырт кӕсы рарвыста адӕмы тыххӕй зуарӕфтыд басӕй, ӕмӕ Чырысти ӕппӕт ирон адӕмӕн ӕххуысгӕнӕг суа, ӕфсамонд раттӕд ӕмӕ фыццагдӕр сукурӕм Хуыцауӕй, Чырыстийӕ сукурӕм уый ӕнӕниздзинад ӕмӕ нын адӕмӕн ас уӕззау рӕстӕджы ӕххуысгӕнӕг суа ӕмӕ нӕ ӕнӕниз цы дара, ӕфсамонд нӕ уӕд, ӕмӕ ма иу хабар кӕсы, уый дӕр хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй нӕ ӕхсӕнады, уый та кӕрӕдзи ӕмбаргӕдзинад. Ӕмӕ уыцы кӕрӕдзи ӕмбаргӕдзинад дӕр ӕххуысгӕнӕг суа, уыцы кӕрӕдзи ӕмбаргӕдзинад ын ахъазгӕнӕг суа, ӕфсамонд нӕ иуылдӕр уӕд бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Абон ноджыдӕр ӕй фӕхъуыд кӕнын стыр бӕрӕгбон у, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр фӕзӕхсы уа Хуыцауӕй, Чырыстийӕ, ӕфсамонд нӕ уӕд. Бӕрӕгбонон бакуывды фӕстӕ сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуаны сауджын фыд Сергий арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Мах бирӕ дӕр хорз чырыстонӕн, нӕ сыхбӕстӕ, нӕ комбӕстӕ, нӕ райгуырӕн бӕстӕ Ирыстонӕн чи ххуыс кӕны, чи лӕггад Уыдонӕн ӕмӕ сӕ тиллӕг зойгонд Нӕрмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ Хуыцаумӕ бакуывдты фӕстӕ цалдӕр адӕймаджы райстой дзуарӕфтыд. Кокойты Анжела, Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕй бирӕтӕ абон ныхӕстӕ Леуахийы цӕугӕдоны ӕмӕ райстой донаргъуыд. Уыдон нымайынц, абон кӕй у ног сӕрды райдиан ӕмӕ тӕригъӕдтӕй асыгъдӕг кӕныны рӕстӕг. Куывтой Хуыцаумӕ ӕмӕ арфӕ кодтой кӕрӕдзийӕн. Донаргъуыды рӕстӕджы адӕмы ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардтой тагъд ӕххуысы дохтыртӕ. Мады Майрӕмы аргъуаны бӕрӕгбонон бакуывды фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ араст сты Хуыбылты Валерийы номыл паркмӕ. Ам алы аз дӕр Стыр Леуахийы цӕугӕдоныл сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцӕуы бынат, цыран адӕм райсынц донаргъуыд. Вещается раба Божья Кира, во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Духа Святого, аминь. Ацы хъуыддаг саразын кӕй фӕндыд, уыдон уазал дӕр нӕ бахъыгдардта. Донаргъуыд чи райста, уыдоны хсӕн уыдысты сывӕллӕттӕ дӕр. Каждый день реально я ездил там на северный поселок, и каждое утро вот на велосипеде я туда еду, там окунаюсь, и потом вот вчера я тоже купался, у меня даже видеозаписи есть. То есть когда мороз был вчера, в принципе, минус 9. Нормально. Фыццагӕй дын уазал вӕййы, стӕй куы рахизыс, уӕд-иу къӕхтӕ спривыкать кӕнынц мӕ-иу дын уазал нал вӕййы. Джаху ӕмӕ адӕм-иу стымбыл вӕййынц мӕ-иу доны ныннайынц мӕ. Иу Хуыцаумӕ скувынч ма иу зӕгъынч, цӕмӕй нӕ низой мӕ нӕ маст уой. Ӕвзонг лӕппу Санахъоты Сергей дзуарӕфтыд райста чысыл ма куы уыд, уӕд ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр хайад райсы донаргъуыды. Просто чтобы хорошо было. Ну, так, где те крещенные тоже купаются. Мады Майрӕмы аргъуаны сауджын фыд Яков ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбонон цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, иннӕ азтӕм абаргӕйӕ, ацы аз у бӕрӕг уазалдӕр, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, донаргъуыд райсын кӕй фӕндыд, уыдон нымӕц цъус нӕу. Всегда бывает очень радостно желание людей сделать маленький подвиг. И особенность сегодняшнего крещения была в том, что из этих 16 человек где-то 10 были дети, и маленькие тоже в том числе. Ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Афтӕ ма донаргъуыд райсыны бынаты уыдысты тагъд ӕххуысы дохтыртӕ дӕр. Тедеты Роза Цоциты Марианна, Коцты Рауль, Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Ныр та Транскамы уавӕры тыххӕй. Абон райсомӕй хӕхты боныгъӕд февзӕрдӕр, мит райдыдта уарын. Фӕлӕ фӕндагмӕ хъусдарӕг службӕтӕ сӕ куыст ӕххӕст кодтой ӕмӕ митуард нӕ бандӕвта фӕндаджы змӕлдыл. Ӕввахс бонты хӕхты уыдзӕн хорз боныгъӕд ӕмӕ тӕссаг нӕу зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй. Автомобили могут передвигаться свободно, затруднений не возникает. Единственное, конечно, есть участки, где есть гололед, и поэтому по-прежнему призываем водителей соблюдать осторожность. А что касается североосетинского участка дороги, то там снегопада не было, дорога очищена и все нормально. Ӕхсызгон хабар шофыртӕн. Ӕртаджы аргъ фӕкъаддӕр дыууӕ сомы бӕрц. Ахӕм аргъыл уый реализаци цӕуы паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт-ы ӕртагӕй ифтонггӕнӕн станцӕйы. Ӕртаджы аргъ фӕасламдӕр кӕныны тыххӕй ивгъуыд азы кӕрон ӕмбӕлон хӕслӕвӕрд радта президент Бибылты Анатоли. Знонӕй фӕстӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт-ы ӕртагӕй ифтонггӕнӕн станцӕйы науӕдз дыккӕгӕм маркӕйы ӕртаг уӕй кӕнын райдыдтой иу литр 48 соммӕ. Ӕртаджы аргъ фӕкъаддӕр кӕныны фадат фӕзынд нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ нӕ республикӕйы ӕртагӕй ифтонггӕнӕн компани Роснефть-ы къухдариуӕгадимӕ бадзырды фӕстиуӕгӕн. Ӕртаджы иу литры аргъ дыууӕ сомы фӕкъаддӕр кӕнын ахӕм хӕслӕвӕрд радта ног азы размӕ нӕ бӕстӕйы президент. Чтобы исполнить поручение президента и вместе с этим, опираясь на платежеспособность спрос населения по снижению вот, стоимости отпускной цены, было принято такое решение. Снижение произошло вчера, 18 января, с государственной автозаправки для населения отпускается бензин марки 92 за литр стоимость 48 рублей. Нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд базайрӕгтӕ уӕй кӕныны режимы фӕдыл. Уый фӕлгӕтты нӕ республикӕйӕн ӕртаг уӕй цӕуы квотамӕ гӕсгӕ ӕмӕ нӕ фидӕм уӕлдай аргъмӕ бафтауыны хъалон пошлинӕ ӕмӕ акцизтӕ. Фӕлӕ ӕртаг Уӕрӕсейы фӕзынаргъдӕр ӕмӕ уый бандӕвта махмӕ ӕргътыл дӕр. Афтӕмӕй науӕдз дыккӕгӕм маркӕйы ӕртагӕн йӕ аргъ схызт фӕндзай фӕндзай иу соммӕ. В последнее время у нас вот по этим нефтепродуктам стоимость была существенно ниже, чем в Российской Федерации. В 2021 году произошли изменения внутри по налогообложению Российской Федерации, и те нефтепродукты, которые отдаются на вывоз, то есть на экспорт, предприниматели начали по ним выплачивать демпферную плату, из-за которого практически у нас в Российской Федерации вот эти цены выровнялись. Но мы в этом направлении работаем, и благодаря вот этой работе сегодня у нас получилось снижение вот этой стоимости. Экономикон райрӕзты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ фидар ӕрцыд дыууӕ мин дыууындыккӕгӕм азӕн ӕртагӕй сифтонг кӕныны фӕдыл квотаты гуырахст. На 92-й бензин у нас квота сохраняется в размере 8 тысяч тонн, на дизельное топливо 1100 тонн, на битум нефтяной 2 700 и на газ 41,66 миллион кубических метров. Такой квотой пользуется не только государственная автозаправка. Данной квотой, она государственная, пользуются многие поставщики нефтепродуктов, которые торгуют в нашей республике, в том числе отпускают по рознице. Уыимӕ иумӕ ма министр банысан кодта ахӕм факт дӕр, ӕмӕ Югосетнефтепродукт ӕртагӕй ифтонггӕнӕн станцӕйы ӕртах арӕх кӕй фӕуӕй кӕнынц талонтӕм гӕсгӕ. Тадтаты Дзамболат куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ бахъӕуы сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ ӕртаг ахӕм хуызы уӕй кӕнын дӕр. 21 год, это практически второе полугодие, происходили существенные изменения в ценообразовании по отпускной цене. И исходя из этого, на некоторое время на государственной автозаправке приходилось замораживать отпуск нефтепродуктов для населения для того, чтобы как-то удерживать ценообразование по республике. Эта мера, она не совсем, так скажем, лояльная по отношению к населению, но тем не менее такую меру приходилось применять для того, чтобы предприятие совсем не ушло в убытки, исходя из того, что бывали моменты, когда предприятие торговало по себестоимости и отпускало для населения для того, чтобы существенно не повышалась цена по таким нефтепродуктам. Экономикон райрӕзты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртаджы аргъ баст у Уӕрӕсейы цӕргътӕй суадонимӕ. Козаты Дзерассӕ, Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. 30 азы размӕ ирон адӕм сарӕзтой хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн къахдзӕф. Ӕнудӕсӕм январы референдум уадзыны рӕстӕджы бабӕлвырд ӕрцыд нӕ фидӕн. Уыдзыстӕм хӕдбар паддзахад ӕви Уӕрӕсейы сконды. Нӕуӕдзӕм азты райдианы историон цаутыл уый афӕлгӕс нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕйӕн. Абон 30 азы ӕххӕст кӕны Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады фӕдыл фыццаг референдум ауадзыныл. Уӕд не мбӕстӕгтӕ хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕн къахдзӕф сарӕзтой нӕ паддзахадиуӕгады сырӕзты фӕндагыл. Референдум ауадзын нӕ адӕмӕн ссис стыр бӕрӕгбон ӕмӕ уӕлахизы бон. Референдум уагъд ӕрцыд ӕнӕ кӕмӕй ӕппӕт юридикон нормӕтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕмӕ бирӕнымӕц ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты хайадистӕй. Ӕппӕтадӕмон хъӕлӕс кӕныны боны бабӕлвырд ӕрцыдысты хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибарӕй ӕмӕ ӕдасӕй размӕ цӕуыны фӕндаг равзарыны фӕдыл нӕ адӕмы бартӕ. Хуссар Иристони хӕдбардзийнади фӕдӕл Минфарасӕн ӕздиккӕгӕм азы ауадзгӕ референдум барадон ӕгъдауӕй бабӕлвырд кодта республикӕйы хӕдбардзинад. Референдум ауадзынӕн ахъаз кодта ацӕугӕ ӕнусы нӕуӕдзӕм азты сывзӕргӕ вазыгджын уавӕр. Советон Цӕдисы республикӕты национ змӕлдтытӕ бӕрӕг кӕй фӕактивондӕр сты, уый. Минфарасӕн ӕздиккӕгӕм азы ӕнудӕсӕм январы референдумы хатдзӕгтӕ бафидар кӕныны нысанӕн Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Совет Минфарасӕн ӕздиккӕгӕм азы донфарастӕм май райста Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны фӕдыл акт. Ӕхсӕнадӕмон барады цӕстӕнгасӕй ацы абаргӕ ӕмӕ ӕнӕкъӕм историон къахдзӕфтӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕн фадат радтой 2010 азы 26 августы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайынӕн. Хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл Хуссар Ирыстон бафыста стыр аргъ. Бирӕнымӕц фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕмӕ сабыр цӕрӕг адӕмы цард 30 азы размӕ раст рахӕсгӕ уынаффӕты фӕрцы республикӕ нымад ӕрцыд ӕмӕ сфидар кодта йӕ паддзахадиуӕгад. Бӕстӕ ӕдӕрсгӕ размӕ цӕуы йӕ равзаргӕ социалон-экономикон райрӕзты фӕндагыл, аразы нырыккон барадон-демократон республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ дарддӕр дӕр фидар кӕны ӕмцӕдисон ӕмӕ интеграцийы ахастытӕ. Коста Зарина, Коста Аида, информацион рауагъд абон. 100 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагикон цаутӕ. Ирон адӕмы геноцид ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн-ы». Уый паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд Остъаты Аланы пьесӕмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ йын театруарзджытӕ аргъгӕнӕг уыдысты райсом, 2 январы. Нӕ адӕмы ивгъуыд, нӕ истори ӕмӕ культурӕ зонын мах алкӕй хӕс дӕр у. Уый тыххӕй абон сӕ хъуыдытӕ загътой ӕвӕрӕг режиссер ӕмӕ пьесӕйы автор брифингы рӕстӕджы. Райсом 2 январы Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн». Уым ӕвдыст цӕуынц 100 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ Гуырдзыстоны меньшевикты хицауады ӕфсад Хуссар Ирыстонмӕ куы ӕрбабырстой ӕмӕ нӕ адӕмы куыд цагътой, уыцы цаутӕ. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд Остъаты Аланы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Уый цалдӕр азы ӕмбырд кодта уӕды рӕстӕджы трагикон цауты фӕдыл историон документтӕ. Повесть райдыдтон размӕ фыссын, Лавины уагъд уынафтӕ набросоктӕ уыди, мӕсты Хошы пьесоны рывнӕлдтон фыссын. Ӕз уый ӕхсӕвыгӕтты дӕр фӕзырдтон, Тамерланмӕ ӕмӕ махӕн хъуыди, мӕн ахӕм картинӕ ныффыстон, райсом ма рбацу, выходной у, кӕдӕмдӕр ссӕуы, зианмӕ дӕр ссӕуы, чындзӕхсӕвмӕ дӕр, фӕлӕ сӕмӕй тагъд кодтам, уымӕн ӕмӕ мах уый хъал нӕ уыдыстӕм, хохӕн ис фӕзынджын ис, мӕ хасы хъуыддаг афтӕ ныттагъд ис. Ну, я первоначальный вариант шатта, куди суад мо архив там дари бошедастам, фарска дари худ бира кайдарта. Ма архив من апортак из мо гуфта дар худи кануду дар мо куд боззодест дисовне. Спектаклы режиссер у Дзуццаты Тамерлан йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ адӕмы истори зонын кӕй фӕнды, уыдонӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй бакӕса ацы спектаклмӕ. Гуырдзыстоны хицауады ӕфсады ӕрбабырст, ӕнӕхъӕн хъӕуты федзӕрӕг кӕнын, сабыр цӕрӕг адӕмӕн фыдмитӕ кӕнын ӕмӕ сӕ ӕгъатырӕй марын. Спектаклы ӕвдыст ӕрцыд 13 коммунары хъысмӕт дӕр, знаджы ныхмӕ хӕцӕг ирон къордты хъӕбатырдзинад. Уымӕй уӕлдай ма равдыст ӕрцыдысты Гуырдзыстон къухдариуӕггӕнджыты хӕстон ӕмӕ политикон фӕлгӕнцтӕ дӕр, кӕд сӕ стыр бынат бацахстой ирон адӕмы трагикон историйы. Се хсӕн Гуырдзыстоны национ ӕфсадыл командӕгӕнӕг Валико Джугели, ӕфсӕддонтыл сӕйраг командӕгӕнӕг Георгий Квинитадзе ӕмӕ ӕндӕртӕ, кӕцытӕ ирон адӕмы ныхмӕ сарӕзтой стыр фыдракӕндтӕ. Шквал критики в отношении того, что это было не так, а это было так. И этот герой не показан, а этот герой был лучший герой, чем он был показан. И это я всему ко всему готов. Я вам честно говорю, потому что 2 года вот этих, и, которые прошли у нас с Аланом вместе по поводу работы над этой пьесой, я готов ко всему. Потому что пусть один человек хотя бы не документально докажет, что это не так, я готов изменить все в этой пьесе. Спектаклӕн музыкӕ ныффыста Плиты Мурат. Уӕды рӕстӕджы трагикон цаутӕ бандӕвтой уымӕн йӕ фыдӕлтыл дӕр, ӕмӕ йыл уымӕ гӕсгӕ пьесӕ ныууагъта арф тӕлмӕнтӕ. Я знал, что у меня дедушка был чекистом. Это Абаев Татико. Он был бакинским коммунаром, то есть не вошел ни туда, ни сюда, как был классический. Но он входил в отряд этих революционеров, которые тоже не ушли за север. Они ушли в горы и оттуда воевали. А моя бабушка, Машо Гогичаева, она несла им еду. Это моя мать рассказывала. Она даже, по-моему, печатала эту статью какую-то про это. Так что это как бы мою семью, моих предков прямо коснулось. Большую часть музыки я написал прямо на сцене. Я просто сидел сзади и смотрел спектакль. У меня клавиатура, она даже у меня с собой. Я писал и готовые части уже передавал звукорежиссеру. Спектакль у масштабон ӕмӕ дзы хайад исынц 70 актерӕй фылдӕр. Спектаклы ма хайад исынц Цӕгат Ирыстоны актертӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ спектакль уникалон у йӕ сӕрмагонд эффектӕй. Уый тыххӕй республикӕмӕ хуынд ӕрцыдысты уӕрӕсейаг специалисттӕ. Спектаклӕн ис кармӕ гӕсгӕ ценз дӕр ӕмӕ йӕм бакӕсӕн ис 16 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 2 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 14 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.